Hoy, Elena! Madya daw, bumaba ka digdi! Patal! Mayo man kitang second floor. Anong baba? Saka, tano paparakuraw-kurahaw ka na naman, ha? Pakiaram mo baya kung magkuraw ako? Si sino naman baya tong kaibahan mo? Anong kaibahan na naman? Anong kaibahan? Nag-iimbento ka na naman istorya. Pumundo ka daw. Imbento sa imo. Nagkabarasa ko gabos, Elena, sa cellphone mo. Nakakagigil ka. Tati paparapakiaraman mo kayang cellphone ko, ha? Paparapakiaraman mo. Kung di mo pinakiaraman, di mayo kang magkakabarasa. Pakiaramon ka kaya. Ay, wow! Tano? Bawal na ko kayo magpakiaram, Elena. Bawal na ko magpakiaram sa cellphone mo. Bawal. Ta sadiri ko ni. Ay, mayo na pala kong karapatan digdi. Elena, mayo na. Mayo. That's my privacy. Akin to. Akin yung cellphone na yan eh. Privacy, privacy kang ano mo. Malandiong ka, Elena. Di mo iniisip na may bata ka na, tapos nag-iiba ka pa sa iba. Ano ba yung maraot, bi? Ano maraot, bi, mag-iba sa iba? Ha? Dai mo ko pag-apodon, bi. Ay, sorry, ay, sorry, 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 sorry. Ano ba yung maraot duman? Maraot? Psst. Maraot, Elena, ta nag-iiba ka pa sa iba, may bata ka na. Psst. Ika daw, makitidon daw ang utak mo. Best friend ko yung tinutukoy mo. Best friend? Elena, nagkabarasa ko, nagkabarasa ko! Pakiaramon ka kaya? O ano na naman yung nagkabarasa mo, ha? Ano na naman yan? Psst. Gusto mo basahon ko pa? Basaha. Go! Go! Basaha! Uyaw. Uya. Uya si inot niyang chat. Sana maulit pa na magsabay kita magkarigos. Wow, Elena! Wow! Sabay pa! Sabay! Psst. Bi, maisyuhon ka. Best friend ko yan. May man maraot magsabay, magkarigos pag best friend mo, di ba? Best friend mo man. Elena, ano na? Nag-iisip ka pa? Ako ang bata mo, may bata ka, di mo iniisip yan. Kita ngani magbata, dai kita nagsasabay magkarigos, tapos kamo best friend, sabay. Wow! Elena! Dai ka nakakaintinding best friend ko lang yan, ha? Dai ka nakakaintindi. Nagsasabay lang kami kay magkarigos, pero bi, ika man giraray ang padangat ko. Ika man, ika ang padangat ko. Sabay lang. Pero, sigurado ka na ako lang ang padangat mo. Ha? Iyo, bi. Sana magtubod ka, ika lang ang padangat ko. Best friend ko lang yan. O sige, basta sabay lang ha, sabay lang magkarigos ha. Yo. O sige na muna, makarigos muna ako. Karigos muna ako. Sige na, karigos na.